What is a nation? Apa itu bangsa? The attempt to formally define the nation as a political concept dates back to 1882 when Konsep secara formal didefinisikan sebagai sebuah konsep politik berawal pada tahun French philosopher 1882 and historian Ernest ketika filsuf dan sejarawan Prancis Renard Ernest Renan published his seminal essay titled menerbitkan esai maninya yang berjudul What is a Nation? Apa itu bangsa? In this essay, Dalam esai ini Renard defines the nation as a Renan mendefinisikan bangsa sebagai large-scale solidaritas solidarity constituted by the feeling of skala besar yang dibentuk oleh sacrifices that perasaan pengorbanan one made in the past and of those that yang dilakukan seseorang di masa lalu one is separated to make in the future. dan pengorbanan yang dilakukan seseorang untuk dilakukan di masa depan. This explains why Renard believes that if we are Ini menjelaskan mengapa Renan percaya bahwa jika kita to imagine the nation as good and worthy of continuous sacrifice, ingin membayangkan bangsa sebagai bangsa yang baik dan layak untuk pengorbanan, we must realize that it terus-menerus kita harus menyadari bahwa itu pasti necessarily entails a process of forgetting. memerlukan sebuah proses melupakan. This is because, for Renard, the efforts to obtain national Ini karena upaya asing untuk memperoleh persatuan unity, either in the name of civic or ethnic nasional baik atas nama kewarganegaraan nationalism, involve acts atau nasionalisme etnis melibatkan of tindakan violence and subsequent forgetting. kekerasan dan selanjutnya melupakan. Based on the initial conception of a nation developed by Renard, Berdasarkan konsepsi awal bangsa yang dikembangkan oleh scholars have come up with a more formal para sarjana, Renan telah muncul dengan definisi yang lebih definition of a nation, formal namely, tentang bangsa, yaitu komunitas a community of people formed on the basis of a combination orang-orang yang dibentuk atas dasar of shared features such as language, history, kombinasi ciri-ciri bersama seperti bahasa, ethnicity, culture, sejarah, etnis, budaya, and territory. dan wilayah. Put differently, a nation is the Dengan kata lain, suatu bangsa adalah collective identity of a group of people understood identitas kolektif sekelompok orang yang dipahami seperti as defined by language, history, ethnicity, yang didefinisikan oleh sejarah, bahasa, budaya, culture, and territory. etnis, dan wilayah. And for this reason, a nation is generally Dan untuk alasan ini, suatu bangsa umumnya more overtly political than an ethnic group. In fact, lebih terbuka. Kelompok etnis pada kenyataannya banyak. many scholars considered it as a Sarjana menganggapnya sebagai kelompok etnis yang fully mobilized or institutionalized sepenuhnya dimobilisasi atau dilembagakan. ethnic group. Later on, the famous political Kemudian ilmuwan politik terkenal scientist Benedict Anderson views the Benedict Anderson nation as an imagined community. memandang bangsa sebagai komunitas imajiner. For Anderson, the nation is an imagined political community Untuk Anderson, bangsa adalah komunitas politik imajiner that is culturally imagined as yang secara budaya dibayangkan both sebagai inherently terbatas limited and sovereign. dan berdaulat secara inherent. As we can see, there are four key elements in this Seperti yang dapat kita lihat, ada 4 elemen kunci dalam definisi ini. definition. First, the nation is imagined simply because members of any particular Pertama, bangsa dibayangkan hanya karena anggota suatu bangsa nation will never meet most of their fellow members. tertentu tidak akan pernah bertemu sebagian besar sesama anggotanya. Yet in the minds of each lives the image of their Namun di benak masing-masing meninggalkan citra persekutuan mereka. union. Second, the nation is imagined as limited because it has finite, Kedua, bangsa dibayangkan sebagai terbatas karena memiliki batas-batas yang terbatas. yet sometimes elastic, boundaries, beyond which Namun kadang-kadang elitis di luar other itu, nations lie. negara-negara lain dibohongi. Third, the nation is imagined as sovereign because the concept of the nation Ketiga, bangsa berdaulat karena konsep itself was born in an age when the bangsa itu sendiri lahir di zaman ketika Enlightenment and Revolution were destroying the pencerahan dan revolusi legitimacy of the divinely ordained menghancurkan hierarchical dynastic realm.
legitimasi kerajaan hierarkis yang ditabiskan. Finally, the nation is imagined as a community Akhirnya bangsa dibayangkan sebagai komunitas karena because, regardless of the actual inequality and exploitation terlepas dari ketidaksetaraan dan koeksploitasi yang that may prevail within each, the sebenarnya itu mungkin menang dalam setiap nation is conceived as a deep, bangsa dipahami sebagai persahabatan horizontal yang mendalam. horizontal comradeship. Syntax is a law of language that determines the word order in basic sentence Sinteks adalah hukum bahasa yang menentukan urutan kata dan struktur kalimat dasar structure within the different languages. dalam bahasa yang berbeda. Each language has a specific syntax that tells the speaker and the listener Setiap bahasa memiliki sinteks khusus yang memberitahu pembicara dan pendengar which parts of the sentence come first to help them make sense of what's being said. bagian kalimat mana yang lebih dulu untuk membantu mereka memahami apa yang dikatakan. It's the guidelines we use when speaking and writing so that sentences are understandable Itu adalah pedoman yang kami gunakan saat berbicara dan menulis agar kalimat dapat dimengerti and coherent. dan koheren. Be wary of confusing syntax or semantics with diction. Berhati-hatilah dengan sinteks atau semantik yang membingungkan dengan diksi. These form the backbone of sentence construction, so let's break these definitions down. Ini membentuk tulang punggung konstruksi kalimat. Jadi mari kita pecahkan definisi ini. Syntax, as just mentioned, is the order of the words in a sentence. Sinteks, seperti yang baru saja disebutkan, adalah urutan kata-kata dalam sebuah kalimat. Diction is the specific word choice meant to express certain meanings. Diksi adalah pilihan kata tertentu yang dimaksudkan untuk mengungkapkan makna tertentu. Semantics is the meaning conveyed by the particular words used. Sinteks, semantik adalah makna yang disampaikan oleh kata-kata tertentu yang digunakan. We'll be focusing on syntax in this video. Di video ini kita akan fokus sama sinteks. English language, there's a word order that is set in stone for most types of sentences. Dalam bahasa Inggris ada urutan kata yang ditetapkan untuk sebagian besar jenis kalimat. Of course, there are always exceptions, but most of the time, standard English sentences Tentu saja selalu ada pengecualian, tetapi sebagian besar waktu kalimat bahasa Inggris standar will follow an SVO akan mengikuti urutan kata SVO. word order. Subject, verb, object. Subjek, kata kerja, objek. As in, the boy looks outside of the window. Seperti dalam anak laki-laki itu melihat keluar jendela. In this example sentence, we have the subject, boy, the Dalam contoh kalimat ini kita memiliki subjek, boy. verb, looks, and the object, outside. The verb, look, dan objek, outside. This image is an image of an English grammar syntax tree used by linguists to plot the structure of sentences. Gambar ini adalah pohon sintaksis tata bahasa Inggris yang digunakan oleh para ahli bahasa untuk merencanakan struktur kalimat. You may not often encounter a syntax tree, but knowing how to draw one is rather useful. Anda mungkin tidak sering menemukan pohon sintaks, tetapi mengetahui cara menggambarnya cukup And will help you understand sentence structure. berguna dan akan membantu Anda memahami struktur kalimat. In the chart, you can see that the sentence is broken down into its parts, verbs, nouns, articles, Dalam bagan, Anda dapat melihat bahwa kalimat dipecah menjadi bagian-bagiannya, kata kerja, kata articles, benda, and prepositions. artikel, dan kata depan. After this step, the words are grouped together to determine which parts of the sentence are. Setelah langkah ini, kata-kata dikelompokkan bersama untuk menentukan bagian mana dari kalimat yang merupakan frasa kata benda, frasa preposisi, atau frasa kata kerja. In fact, SVO is not the only word order structure. Fakta menyenangkan, SVO bukan satu-satunya struktur urutan kata.
Other languages vary word order and even include additional components in their syntax. Bahasa lain memvariasikan urutan kata dan bahkan menyertakan komponen tambahan dalam sinteksnya. In the example given with the syntax tree, the subject is cat, the verb is sat, and the object Dalam contoh yang diberikan dengan pohon sintaksis, subjeknya adalah kucing, kata kerjanya adalah sat, is mat. The dan objek adalah mat. second picture is another way in which syntax can be written out. Gambar kedua ini adalah cara lain di mana sinteks dapat ditulis. This diagram takes the sentence, the dog loved the girl, and breaks it down into articles. Diagram ini mengambil kalimat anjing mencintai gadis itu dan memecahnya menjadi artikel. Sit down into articles, nouns, verbs, noun phrases, Kata benda, kata kerja, frasa kata benda, and verb phrases, dan frasa kata kerja just like the previous. seperti contoh sebelumnya. In this sentence, the subject is dog, the verb is loved, and the object is girl. Dalam kalimat ini, subjeknya adalah anjing, kata kerjanya dicintai, dan objeknya adalah gadis. Again, the syntax trees are not to be intimidating, but are used to Sekali lagi, pohon sinteks tidak untuk mengintimidasi, tetapi digunakan untuk lebih better memahami understand the structure of a sentence and to reveal each part's purpose within the sentence. struktur kalimat dan untuk mengungkapkan tujuan setiap bagian dalam kalimat. An additional use for syntax trees is that whenever a different word order is used for Penggunaan tambahan untuk pohon sinteks adalah bahwa setiap kali urutan kata yang berbeda digunakan untuk sentence, it can be decoded. sebuah kalimat itu dapat diuraikan dengan meletakkannya seperti contoh di atas. For example, if you are hearing a sentence in a foreign language that follows a VSO Misalnya, jika Anda mendengar kalimat dalam bahasa asing yang mengikuti urutan order VSO or some other variation, creating a syntax tree for atau variasi lainnya, membuat pohon sintaksis untuk kalimat tersebut dapat membantu Anda menyusun. that sentence can help you to put the words in SVO order so that you might understand what's being said. Kata-kata dalam urutan SVO sehingga Anda dapat memahami apa yang dikatakan. Let's have a recap. Mari kita rekap. 1. Syntax is the sentence structure. X adalah struktur kalimat. Is the sentence structure. 2. Diction is the choosing of words to relate a certain meaning. Diksi. 2. Diksi adalah pemilihan kata untuk menghubungkan makna tertentu. 3. Semantics is the meaning that is expressed from the words used. 3. Semantik adalah makna yang diungkapkan dari kata-kata yang digunakan. 4. Syntax trees are a neat graphing tool to chart sentence structure and make sense of word order. 4. Pohon sintaksis adalah alat grafik yang rapi untuk memetakan struktur kalimat dan memahami. Trees are a neat graphing tool to chart sentence structure and make sense of word order and how it's functioning in the world of English. Urutan kata dan bagaimana fungsinya di dunia bahasa Inggris. For almost a decade, scientists chased the source of a Selama hampir 1 dekade, ilmuwan mencari sumber virus baru deadly yang new virus mematikan through China's tallest mountains, hingga ke gunung tertinggi dan gua terpencil di China. most isolated caverns. They finally found it here, in the bats of Shitao Cave. Akhirnya mereka menemukannya di sini, pada kelelawar di gua Shitao. The virus in question was a coronavirus that caused an Virus itu adalah virus corona epidemic of severe acute respiratory syndrome, yang menyebabkan wabah sindrom pernapasan akut or parah SARS, in 2003. atau SARS pada tahun 2003. Coronaviruses are a group of viruses Virus corona adalah sekelompok virus covered in little protein spikes yang diliputi oleh protein berbentuk duri dan terlihat seperti that look like mahkota a crown, or corona in Latin. There are atau corona dalam bahasa Latin. hundreds of known coronaviruses. Ada ratusan virus corona yang telah 7 diketahui. of them infect humans and can cause disease. 7 di antaranya menyerang manusia dan dapat menyebabkan penyakit. The
The coronavirus SARS-CoV causes SARS. Virus corona SARS-CoV memicu SARS. MERS-CoV menyebabkan. MERS-CoV causes MERS. And Bukan MERS. SARS-CoV-2 Dan SARS-CoV-2 causes the disease COVID-19. menyebabkan COVID-19. Of the 7 human coronaviruses, 4 Dari 7 virus corona yang menyerang manusia, cause colds, 4 menyebabkan mild, selesma, highly contagious infections of the nose yaitu infeksi ringan tapi sangat menular pada Nose and hidung throat. dan tenggorokan. 2 infect the lungs and cause much more severe illnesses. Yang menyerang paru-paru dan dapat menyebabkan penyakit yang lebih serius. Severe illnesses. The 7th, which causes COVID-19, Virus yang ketujuh penyebab COVID-19 memiliki kedua has features of fiturnya. each. It spreads easily, but can severely impact the lung. Mudah menular tetapi berdampak terhadap paru-paru. When an infected person coughs, droplets containing the virus spray out. Saat orang yang terinfeksi batuk, tetesan liur yang mengandung virus bersemburan. Infect a new person when the droplets enter their nose or mouth. Virus menyerang orang lain saat tetesan liur masuk ke mulut atau hidung mereka. Coronaviruses transmit best in enclosed spaces. Karena semakin mudah menular dalam ruangan tertutup. Orang berdekat-dekatan. Cold weather keeps their delicate casing Udara dingin melindungi lapisan luarnya dari from drying kekeringan, out, enabling the virus to survive memungkinkan virus bertahan hidup lebih lama di antara inangnya. for longer between hosts, while UV exposure Sementara sinar UV dari matahari from sunlight may damage it. dapat menghancurkannya. These seasonal variations matter more for established viruses, Variasi musiman ini lebih penting untuk virus yang sudah umum. but because no one is yet immune to a new Namun karena belum ada orang yang imun terhadap virus baru, virus, it has so many potential hosts that it doesn't need ideal conditions banyaknya inang potensial membuat virus tak butuh kondisi ideal untuk berkembang. to spread. In the body, the protein spikes embed in the Di dalam tubuh, protein terbentuk duri, menancap dan menyatu dengan sel inang, host cells and fuse with them, enabling the virus to hijack the host memungkinkan virus membacok cell's perlengkapan sel machinery inang to replicate its own. untuk mereplikasi gennya sendiri. Coronaviruses store their genes on RNA. Virus corona menyimpan gennya di RNA. All viruses are either RNA viruses or DNA viruses. Semua virus hanya berjenis virus RNA atau virus DNA. RNA viruses tend to be smaller with fewer genes, Virus RNA cenderung lebih kecil dengan lebih sedikit gen. meaning they infect many hosts and replicate quickly in those hosts. Artinya mereka menyerang banyak inang dan mereplikasi dengan cepat pada inang. In general, RNA viruses don't have a proofreading mechanism, Secara umum, virus RNA tidak memiliki mekanisme whereas koreksi DNA viruses do. seperti yang dimiliki virus So, DNA. when an RNA virus replicates, Sehingga saat virus RNA mereplikasi, it's much more likely to have mistakes called mutations. kemungkinan besar akan terjadi kesalahan yang disebut mutasi. Many of these mutations are useless or even harmful. Kebanyakan mutasi ini tidak berguna atau tidak berbahaya. But some make the virus better suited Namun sebagian menjadikan virus lebih cocok hidup di lingkungan tertentu, for certain environments, like a new host species. seperti spesies inang yang Epidemics baru. often occur when a virus jumps from animals to humans. Wabah sering kali muncul saat virus berpindah dari hewan ke manusia. This is true of the RNA viruses that cause Ini yang terjadi pada virus RNA yang the menyebabkan Ebola, Zika, epidemi Ebola, Zika, and SARS dan SARS, epidemics, and the serta pandemi COVID-19 COVID-19. pandemic. Once in humans, the virus Saat di tubuh manusia, still mutates, virus terus bermutasi. usually not enough to create a new Biasanya tidak sampai virus, but menghasilkan enough virus to baru. create variations or tetapi cukup untuk menciptakan Strains of the variasi dari original virus one. asli. Coronaviruses have a few key differences from most RNA viruses. Virus corona memiliki beberapa perbedaan utama dari kebanyakan virus RNA. They're some of the largest, meaning they have the most genes. Virus ini berukuran paling besar dan berarti berisi lebih banyak gen. That creates more opportunity for harmful mutations.
Ini menciptakan lebih banyak peluang timbulnya mutasi yang berbahaya. To counteract this risk, coronavirus Untuk meniadakan resiko ini, have a unique virus corona memiliki fitur unik, feature, an enzyme that checks for replication errors and corrects mistakes. sebuah enzim yang memeriksa kesalahan replikasi dan This memperbaikinya. makes coronaviruses much more stable Hal ini membuat virus corona jauh lebih stabil with a slower mutation rate than other RNA viruses. dengan tingkat mutasi lebih rendah dibandingkan virus RNA lainnya. While this may sound formidable, Meskipun ini terdengar the menakutkan, slow mutation rate is actually a promising tingkat mutasi yang rendah sebenarnya merupakan tanda yang sign when it comes to menjanjikan disarming them. untuk menaklukkan virus After ini. an infection, our immune systems can Setelah diserang, sistem imun kita dapat recognize mengenali germs kuman and destroy them more quickly if they infect us dan menghancurkan mereka lebih cepat saat kita again, diserang so they kembali, don't make us sick. sehingga tidak sampai membuat kita The sakit. mutations can make a virus less recognizable Namun, mutasi dapat menyebabkan virus lebih sulit dikenali oleh sistem to our imun, immune systems and therefore more difficult to fight off. sehingga lebih sulit untuk dilawan. They can also make antiviral drugs and vaccines less Mutasi juga membuat obat antivirus dan vaksin kurang efektif effective because they're tailored very specifically to a virus. karena antivirus dan vaksin ditujukan spesifik untuk satu jenis virus. That's why we need a new flu vaccine Itu sebabnya kita perlu vaksin flu every baru year. setiap tahun. The influenza virus mutates so quickly that new strains pop up constantly. Virus influenza bermutasi sangat cepat sehingga variasi baru terus bermunculan. The slower mutation rate of coronaviruses means our immune systems, Berarti sistem imun kita, obat-obatan dan drugs, vaksin and vaccines might be able to mungkin dapat mengenalinya recognize them for lebih longer lama after setelah infection terinfeksi, and therefore protect us better. sehingga dapat melindungi kita dengan lebih baik. Still, we don't know how long our bodies remain immune Kita tak tahu berapa lama tubuh akan tetap imun terhadap virus corona to yang different berbeda. coronaviruses. There's never been an approved treatment or vaccine for Belum pernah ada pengobatan atau vaksin yang disetujui a untuk virus coronavirus. corona. We haven't focused on treating the ones that cause Kita belum terfokus pada pengobatan virus yang menyebabkan selesma. colds. And though scientists began developing treatments for SARS Dan meski para ahli mulai mengembangkan pengobatan untuk SARS dan MERS, and MERS, the epidemics ended before those treatments completed clinical trial. epidemi telah berakhir sebelum pengobatannya selesai diuji coba. As we continue to encroach on other Saat kita terus melanggar animals' batas habitat habitats, hewan lain, some scientists say a new coronavirus jumping to humans beberapa ilmuwan mengatakan perpindahan virus corona ke manusia tak bisa is inevitable. dielakkan. But if we investigate these unknowns, it doesn't have to be Tetapi jika kita terus menyelidikinya, ia tak mesti sampai menghancurkan. students